Seeda dirrara rosamino garinni jajjabba mootimmannitano ikkito hallanyate yuniversitubbanninna kolleejjubbanni rosonsa jeefisse maassante fultanno wedelli mootimmate loosira gaamante loosa rosantino hajo ikkiturono muli dirra kawa gobbate gedeno ikko Afriku hattono kalqete deerrinni rosu uurrinshubbanni maassantanno qansooti kiiro lexxitanni haratenni basete ruukkinyi lexxanni dayino. Wole widoonni mootimmate gaamamme afi'nanni eo yanna yannatenni lexxitanni daggino heeshshote oolto qeelate dandiisiissannokkihura wedelluno ikko qansootu loosu injo qineessineennansa kalaqqe loosatenni uminsa heeshsho massagatenni sa'e woleho loosu injo kalaqqanno gede mootimma assitanni afantanno. Sidaamu qoqqowi gedeno loosa hasidhanno wedellirano ikko qansootira tiiu soorro qajeelsha aatenni hanaffe addi addi paakeejubbanni loosu injo kalaqqe wedella horaameeyye assitanni afantanno. Ninkeno techoonke qixxaawonni Sidaamu qoqqowi Burru woradira Batturo Xaaxeessunna Hamashsho Qeweenu olliira woradu mootimma injeessitinonsa addi addi dani giwirinnu handaarinni interpirayzetenni tantanante loosu giddora e'ino wedelli ledonna woradunna qoqqowu hajo la'annonsa bissa ledo assinoommo qixxaawonke ki'newa shiqishate banxeeti. Harunsitinanninke gede koyishshinke ayirrinyunniiti. Lamunku olliira loosu giddo e'e afantanno wedellino loosonsa magarinni hanaffinoronna xaa yannara laalchinsa noo deerrire aantetenni odeessitinonke. Maamarinke su'mi lameho. Wuqetinna Cambalaalla yaamama maamara gamba yine yaano qajeelle dangummo gedensaanni mangistete looso calla mayira agadhineemmo yine ninke uminke looso mayira dikalanqeemmo yine hasaambummo gedensaanni yaano tonnunku mitto mitto kume birra fushshine tonne kume gamba assi'ne loosu giddora e'neemmo gede hasaamboommo. Konni qaxxalle woradaho marre hasiisaankere lemisale baatto የተሻለ ምርት ከዛ ባለሙያ አለ እንደዚህ ነገሮች ማረ xa'mi'noommo xa'minummo gedensaanni haadhe haja la'a bissa hasaabbe kaa'lo assiteyonke umihunni baatto uyiteyonke baatto afi'nummo gedensaanni noonke birri ikkaanke yine hasaambummo gedensaa woraduno gamba hasaawe interpirayisete widoo hige xibbe kume birra uyinonke uyinke gedensaa maa maa loonso ya konni eriira attituudete ledo haraa loosi maati yine hasaamboommo hasaambummo gedensaanni sase coye loonseemmo gede hasaamboommo badala bunanna koye qunqumado shaana kaanseemmo gede hasaambe dangummo gedensaa konni eriira ችግኝ xaawu dino konne albaanni mannu buna afi gede abbe kayiseenna dancha guma adhikki daafure gataa daafo umihunni ninke ተጠቃሚ ikkine layinkihunni dagano horaameeyye assino yine hattoonni e'ne loosu giddora e'ne xibbe kumiyonke gedensaanni የተሻለ mirteno insa la'e abbiteennanke baalemuya yennanke togoonni e'ne xa kagee darajira noommo kuni badalano la'atto gedeeti bununo kuneeti danchaho konni eri ledo attituudete ledo raaha abbine togoonni loosi'noommo. Hawaasi University fuloomma fulummahu gedensaanni digiretenniiti tamaare fuloommahuna fulummahu gedensaanni Burru woradira woradi'yara madawe hasiranni haroommo. Madawe hasira harummahu gedensaanni madawe dino yineenna gobbate huneeti kaehunni gicciteno kalaqanteyo daafo baajette noote hakke higge baatantayi noo daafo ma assa hasiissanke yineemmota woradu woreennanke kowiicho FTZ-ra baatto noota woradu amaalame kaeentinni ooso tini sammite ofollitantenni loossomonsa qayyarturo woyyitaa yita hedo abbiteennanke ninkeno mulla tagilaallammankunni mulla haafe na'nammonkunni yine insa yitunke hedo adhine biddirete widira hinge ha'noommo fayinaansetenni biddire adhine hakku gede xibbu kumi geeshsha akka adhine baattote FDC-ta bashsho rayi xaqqa'mita heedhaata hattee ninkera uyiteyonke uyitunkehu gedensaanni abbine loosi'noommo shoole ise mitteenni baatto gamba yite 2 hektaare ikkitaate shoolenna gimmaashe ikkitaatera badala kayinsoommo hakku gedensaa kawaa qolle gatteyonketera bunanna gwaara tikilteeti loonsayi leellinanni hee'noommohu. Konne loonsummo gedensaanni xa badalanke biiffeyo fulte dancha gede ikkiteyo tee badala fultute giddoonni maa hasiisiissanke yitaa hedo worre maabaru ledo hasaambe ka'ne tee giddo homoosse woy amaddukki gatteyo badala giddonni maa asse hiitto hasiissanke yineemmota agashsho murre qilliwete saada hirre xa shoole saada worre hee'noommo uminke. Hakkii hirre worre hee'noommo. Tini xa badala mooltoha gedensaanni hiissineemmo yitaata maabaru ledo hasaambe moolteenna murre hoolle arro sinde loonseemmo booter paampe insawi xa'mi'ne woradinke aannonke yine woradinkewiinni xa'mi'ne ka'ne abbine sinde arrita loonseemmo yineemmotaati xa kuyi gana iqqide noonkehu. Ani konni albaanni 9 kifile rosaa heere interpireezete yinannita hakka rosa mine 9 kifile dira uynanni birra hakkoye birra uynanni hakkoye birra adhe roso qaxxalummo hakkiinni saada hidhummo. Hakkii saada hidhummo hattee saada hidhe kaummo gedensaanni roso rose 12 raa daggeennae harammora kaummoti saante hoogummo. Hoogummoti hattee saada hire techo yuniversite hare Hawaasi yuniversitera giwirinnu handaarira hakkiinni maassame daammo. Hakkii daammo gedensaanni wolu albaanni kageeshshi geeshsha hakkoye injeeri ga iillishshewoeti konne interpireezeeti kao ikkiteoti leeltu gedensaanni ooso hattanni gede maarraqante dagge nafara noore togooricho mangiste mootumma umose dandiite ka'eentinni mitore afidha geeshsha mulla folinoonkena yee ooso kakkasa jammarummo. Oosono baqqa sumuu yitaae hakkuyi gedensaanni fulle birra baddadhineemmo gede hasaambe ka'neentinni alira woraddanke shinqeemmo. Shinqummo gedensaanno woraduno taqabbale danchu gari haarinke haarinke gedensaanni marre hasaambe ninke 9 ontaa kume 10 kume birrinni baddartaanke hakkiichinni baddartuta loosu giddora e'noommo. Loosu giddora e'ne badala buna shaana loosu giddo e'ne looso loosa jammarummo. Loosa loonsummo kawaanni konne la'inanni buna tenne la'inanni badala kageeshshiricho teyo illete leellaaricho assinoommo yaate. Hektaare tini xaphooma nooti 2 hektaareeti. 2 hektaare ikkitaa konni giddo badalatenni biyaansi 180 kintaala gamba assineemmo nendee'noommo. Kani loonsummo giddo chaalenjetenna qarru gede ikke xaadinonkeri kuni la'inannihu shaanu qaccete qaccete geya loonsoommo. Konne loonsoommo shaani ayyerete xeenu kaihunni lubbosi baeo sasengeeti wirro wirro qolle kaansoommo xaano wirro baeo. Konnira kayinni xa konni shaaninni tirfete yinanni adhineemmori dino. Kayinni kawiinni qaxxale woradu garino ali qoqqowinke garino qaxxale loonseemmohura wayi jenetire kaa'laanke gede ise xa'mi'neemmo. Hakkiino sa'ne xa ninke konne albillicho mixo ikkite noonke yine hendeemmoti togoota ninke xa 10 lemoo ikkitaa ooso maabera kalanqeemmo yineemmoti hedo noonke. Konne ninke la'ehuna ooso maaberu giddora e'e ka'eentinni bero anna qarrissayi noori bero wole looso loossayi noori agurre togoo looso loonseemmo yitaarichi hedo duuchu kakka'eyo loosu giddorano e'ara qixxaabbe no. Kayinni tenne giddo xaano konne looso calla ikkikkinni wole looso loossara hedo noonsa babbaxxeyo gari hocco gowate jenetire hidhite ka'eentinni chaarjete qasate duucha hedo heedheenna maabiraatete qarri noonke doogote qarri noonke. Konne qoqqowu konni garinni lae ka'eentinni kaa'lo assanke gede ki'ne widoonni hinge xa'mi'neemmo. Yuniversitetenni rosonke gumulle ka'neentinni dange ka'neentinni tekinik namuu daye raa kakkaooshshe eennanke hakkuyi garinni uminke qajeelsha eennanke uminke fajjonni tadaraajja'ne ka'neentinni liqoo adhine mangistetewiinni liqoo adhine woradu uyinonke baatto woxxaatetenni uyinonke baatto noo baatto callicho noo baatto ofolte noota konni garinni eennanke woxe adhine hakkuyi garinni loosi'ne konni garinni afammeemmo yaate. Maaberinke yaw mittu mittu 9 waaxonniiti gamba yinoommohu hakkuyi garinni maaberinke xa axxaqaallaye raa yiniha ikkiro 2 maaberaati. 2 maabera ikkannohu 9 kume adhatenni mangistetewiinni liqiiratenni yaate. Uminke mangistetewiinni afi'neemmo rayi injeerinni roore tadaraajja'ne ka'neentinni umonkeno awaace assaaricho loonse ka'ne eerinke gari giwirinnu ledono halamatenni baattonkeno hiikkoye guma loonsummoha ikkiro horaameeyye assitanke yineemmohunni la'ne ka'neentinni eerinkeno loosi'ne afi'nayiha ikkeyo daafira konni garinni loosi'ne ka'neenti horaameeyye ikkate ninkeno uminkera taxaqqamikkinni mangistete adhinoommo liqoono qolate konni garinni aqqante e'noommo garaati looso. Yaw gidu dani 2 winxoommohu waaliya yinayihonna Iwoola yinanni gideeti winxoommo maranxe ka'neentinni hayixeho kuni wixi'ne hee'noommo hayixeho. Konni garinni wixi'noommo kayinni hektaare 10 hektaare ikkannonke yine hektaarete garinni giwirinnu adhinoommo garinni hakkuyi garinniiti looso qinaamboommo. Shuqunnummo garino yawo konne umo fulannonkeha hayisicho giddoonni hige fulannonkeha guminkera hunannonke yineemmohunni shuqunatenni mimmitinke ledo mayberinke gamba yine halamatenni shuqunne ka'neentinni umo daappi xaqqa'mine ka'neentinni xa yuuriya winxe ka'ne daannonke hayisichono qaxxale fulannoha hoolate giddo hee'ne leellineemmo yaate. Kowiicho xa ninke digiretenni gamammommori lamu maamari hee'noommo. Lamu maamari iima dippoloomu xaano aanaho woloottuno no. Heedhanna konne baala loonsanni dangoommona loonsayi konne maamarinke baala loonsayi dangummo yanna giddo kayinni baara loonsayi teyo kayinni konne guma illete la'ate geeshsha deerra iillinoommo. Naase 12 hananfoommo. Naase 12 hananfe winxoommo 30 gundummo. 30 gundummo gedensoonni tenne hoodete harunsaare hayisichonna iimaho fulannore xinqine hoollanni hattoonni geeshsha. Dangoommo 2 diro ikkawonkena yuniversite fullummonku 2 diro ikkawonkena. 2 diri giddo kayinni dangolla ikkinina ofollinoommoti yanna noonke mittu diri. Kayi looso hananfummo gedensoonni gide loonsoommo ano la'nanni xaano ninkeno taaga xa ofollinoommo barra caacambayi ofollineemmo. Kayi gide loonsummo gedensoonni qaxarano hoonkinkeha ikkiro gide la'nummo gedensoonni loosi'noommo guma la'nayi hee'noommo daafira hagiirsiisannankeeti ofollinoommo. Xaano kayinni konni ka'a wedellu mootimma calla dugganninna wodanunni inse yogortayi ofoltankunni roore loosidhuro roore tirfaama gana hattee mootimmate adhinayi hunni roore tirfaama ikkitawo yee hedeemmo ane hedo ikkiro xa laummo gedensoonni konnicho. Kalaqqe loossino loosinni horaameeyye ikkino wedellino iillanni noo laalchinsanni hagiirraamma ikkitanni afantannotanna woradu mootimmano harunsonna irko assitannonsatano kultinonke. Wole widoonni wedelluno mootimmate looso calla agadhatenni roore qineessinoonninsa injo horonsiratenni looso kalanqe loonsiro gumaamo ikka dandiinannitanna meessaneetinni sa'ne woleho ikkatenni heeshsho soorra dandiinannita insanni farcidhinonke. Xa konnira laoommo ani lowo geha albaano xa eerihunniiti mannu kowiicho mangistete looso tamaare daye mangiste amada hoogiro mancho lawe dileellaansa. Annu hattee hedo giddooti keeshshoommohu. Xa kayi konne kayise illete fulore laummoti lowo geha hagiirraamoho. Indoomi hakku loosi gato eemmo geeshsha shiimu birrinni kae mittu mittu kumi 10 kumi ka'ne xa badalanke bayansi lowote yaate. 6 kuntaala ikkitaa geyaati. Bununo kuni la'ini geeshshaati. Sidaancho buna mitto 10 birrira hirraasa'noyi koye. Konne xa chigginyi xaawa dumboommohu axxiqaale bunu 1 miiliyoonenna 400 kume gumaati kiirotenni. Mitte madafe yaano hojjase 10 meetireeti, godowase 106 saantimeetireeti, mereeroho doogo 2 noose waa arro gannayihu. Konni mittu mitte madafera 100 masimarino mittoho 10 gumino hakkoye mitte madafera 10 gumino yaate. Madafenke axxiqaale 200 200 hakkeeshshi batinse birraho soorriniro lowowaati. Kuni ku'late mosinni dassayannoho lowo geha hagiirraamo ani looso agadhatenni umi'ya kalaqoommo looso fuleyoha illete laummoti lowo geha hagiirraamo ikkoommo. Dagano konne la'e konne eeriira xeena calla garre ikkikkinni misino irrigeeshiinete loosinni babbaxxeyo gari loonse konne albirano ninke maamarinke konne mannasha assine qaxxalle baatto woleno woradinke la'annanke lowo daraja marate konni sa'ne maashinete manchu gulbati sa'ne maashinete loonse woter paampe honeennanke lowo mixo noonke konnira albira loosate lowo geha distenyaano. Ani albaanni lowo yanna noommoti gaabbissannae yaano beqqa mangistete looso loosehu callu mancho ikkikkinni umisi looso haaroo coye kalaqate wole waaroo maano danfayi annu umisi mayande giddo haaruu coye noota hakkoye umikki ani massayi noommo maati chaaleemmo yine uminke Uminke kakka'ne baalunku wedelli mangistete looso calla agara ikkikkinni uminke looso kalanqe togoonni hee'no yee kawaano wedellu albiidinku mangistete looso hasi'rayi qucce ofolle heeraa manni kawaa hige temokkiro adhe ninke gede hagiirraammo ikkaa gede sokka'ya iseeti. La alba honse kifile la'u mayra hakkawaro adhoommonni jawa saada tirfantino hatte yanna mosi hakkuyi gedensaanni hatte saadanni techo tamaare kaentinni yuniversite gude daammo geeshsha wole anna qarrisummokki ama'ya qarrisummokkinni hakkuyinniiti daammo. Xa kayinni tamaare konni ka'a rose dagge nafara annanna ama qarrisankunni togo ninke gede loosse kaentinni heeshshonsa woyyeessituro dancha lawaa yeemmo ani gara. Woraduyti bexaami ani xa uurre raaya noommona indoom chaaloommoro guluphe galateemmo geeshshaati mitto barra yitukkinni hawarro soodo koye dagge hosse ninke daafira hawadooti tukki arreewooti tukkinni saamintete konne maa loossini maa assitinite mitte saaminte giddo 4 barra dagge goyinyite assitankehu hakkiino sa'ne baxxeyo galata neemmohu roduinke zeruuni alba interpirezete raayanohu kawa leeno badala umisi daye loosi angasi ninke ledo yaate umo loosu giddora e'nummo yanna umihunni daye angasi loosiyo layinkihunni kayinni Beqqeleeti yinayihu mangiste fajjote loosooteyo arbete geyaati sambatu barri geeshsha loosiyonke konne loosi giddora ninke eessate konne looso loosiyonke hakki sa'uta paarteeri alee gashshite noori baalunku mitto barra maati qarriyo'ne yitanni qarranke xa'mitanni hawarro soodo koye ninke ledooti noohu. Ani umi'yanni lowohunni qayyaramoomma yaa dandeemmo. Bashshokku tamaare fulummantenni looso mangiste agadheemma yuummaro keeshsheemmankanni xa kayinni koye looso loosumma kawa wuxxeetaame umi'yara dokke konni gana looso tayixeno loonse daanno dirono loonseemmoha ikkiro ani lophe anera woroo noori woy tamaarte dagge gaxarete woy hatto heedhaari kaa'lansa nookkire hakkeeshsha tamaarte angansano shiqqi yiteokki manna abbe loosu giddora umosi eesse anehunni qaxareentinni wole manna umosi buddeena kalaqeemma yitaati giddo nooe yaate. Woloottuno wedella tamaarte fulte ofollitantenni togoo looso loosse umonsa heeshshonsa qayyarturo danchaho yeemma tawore. Yaw assiyonke jawa geeshsha maddabara adhineemmohano hakkii sae kaenti hayixi'ne hiikki baiha ikkiro xagicho raccatenni konni garinni xaqqa'minanni yaatenni gibirinnu ogimmanno hakko garinni kayinni woradinke ogeeyye dagge ka ikkitiitile assitanninke ledonke loonsummoha e'e la'anninke giddo geeshsha konni garinniiti ledonke loossano yaate. Dininke calla loonsoommona insano ledonke loossano yaate. Konni albaanni yaw 75 kuntaalaati 75 matooti yaate haa'noonnihu tenne baatto axaqaallayetenni 75 mato haa'noonni. Xa kayinni gibirinnu ogimma xaqqa'minoommo hakkawaro fincine winxayi yannaatina xa kayi gibirinnu ogimma xaqqa'minoommo daafira masimaru winxoommo daafira xiqimeno roore afi'neemmo neemmotenni ajanna 100 alee ikkeyo kuntaala biyaansi 100 alee 102 ikka yine hedonke garinni hakko garinni Maganu kaa'linkero afi'neemmo yine konni gari qixxaambe hee'noommo. Ani qajeele kaenti daawummo daawummohu kayinni digiretenniti qajeele daawummohu massa hasiissae yeemmotenni mangisteno uyiteyo owaante daggeyota tenne loosidhe yite ka'enti kakkaooshshe bayicho baalanko woxxaatete hasaawa uyiteyo garinni sibsawa hasaawa uyiteyo garinni adhine ka'neentinni ninkeno makka hasiissanke yineemmotenni mangistete looso loonseemmo yinanni yannanke sayisantenni roore tamaarre ka'ne beesawenkeno accanaanaqatenni roore loonse ka'neentinni insano uyiteyonke liqoo adhine ka'ne loosu aana hosiinse ninkeno taxaqqamoota ikkine ka'neentinni konni garinni tirfaamma ikkineemmo. Mangistetenni loose roore mannu umisi looso loose kaentinni guma afiriha ikkiro roorenka taxaqqamo ikkannotaati leellishshanno yaate. Konni gari loonsoommo gari kune loonsoommoha la'ine adhinoyi baalunku sinde kune hayixe winxoommo qaxxalle ka'neentinni xa inkuwaan arri yannara xa sindete gide loonseemmo yine hee'noommo. Koye wayi noonke jawu wayi hakko kilileho Oromiyu kilileho noonke hakkuyi wayinni jenereetere afi'nummoro taxaqqa'mine ka'neentinni arri sinde umosi loosi'neemmo yineemmoti woluno ninkewiinni konni gari lae kaentinni ogimma adhiro danchaho yine wo'mu wo'ma danchaho yine ka'neentinniiti konnira egensiinseemmo yaate. Kayi mitte maate xa miinju sharro mitte higge calla duurita konne loosine calla adhitineenna ikkiteyo soorro calla daggeenna ikkaa'ne daafira albillicho konne adhitine gide ka'iniro wole looso loosate mixo'ne maa labba? Yaw danchaho konne looso loonse ka'neentinni konni loosinni kaima assi'ne loonsummoha ikkiro Maganu yihakkakiro iqqidenke jawano wole looso riu garinni dikko afantaa looso loonse ka'neentinni tadaraajja'ne umonke woyyeessine woloottuno woyyaabbeyo heeshsho loosse ka'e woyyeessitaa gede hakkuye garinniiti raa yineemmohu yaw Maganu fiqaade ikkiro katamu akkabaawe umosinni xa gaxarete eriiraati loonsoommohu kawiichi yaw lamente dimberete yaa dandiinanni farote akkawaaweraati dancha arungaade gobbanke ikkiteyohunni konni gari loosi'noommo Maganu fiqaade ikkiro konni adhinoommohunni sharronke uurrinseemmo ikkikkinni albillicho roorewa marre ka'ne katamu deerrinni dikkote shiqinsheemmo looso loonseemmo yineemmoti no. Onte hektaarenni bashsho ninke umi maxaati hananfoommo konne hayixena albiri kayinni naxa wixawo daafira boode adhineemmo tawo settawo kuntaala adhineemmo tawo kayi xa ninke kayinni wo'ma giwirinnu looso loonsoommo shuqunnayiwa shuqunnoommo bohete diloonsayi hakko ninke xa bohete loonsoommo bohete loonsoommo daafira kayinni xa giwirinnu hayyonni loonsoommo daafira bohete loonsoommo daafira ninke xa ajaajenne 160 ale adhineemmo nenteeno geeshsha 160 kuntaala birru salla'niha ikkiro ajaajenna xa woyi diru infleeshine gotti yituha ikkiro mitte mato 9 kuminni salla'niro mageeshsha martaa lawayatenkuranni lendum isi ko gara xaano insa utoommenkeha ikkoommero xa iso isi mootimmate looso nafo agurre ko loosonna babbaxxewo xa tenne shiima kaima assi'noommo daafira konni gedensoonni kayinni hiissineemmo yine lawiye tenne maashinete loonsayi looso maashinete loosira loosinni angate qalaalunni simpile metede horonsi'nayi hayyonni horonsi'ne jawa looso katamu deerrinni xa konne daafuruno jawu heeraasina heerisihano ikkiro tenne maashinete qalaalu loonsayi looso loonse jawa konne tekinikete looso katamu loosunni shiqqine loonseemmo yine hee'noommo. Mootimma taagano dancha ninke gimba hee'neenna uyinonkehu silxana daayye giddooti. Daayye giddo silxana uyini barra birra nafu dadhineemmo yine gimboommo. Dadhineemmo yine gimboommona kayinni isi affe yitanno hada'ya isi yaase garaho birra adhe yaase gara ikkase anfoommo xa mayira loonsoommoha la'nummo kawaanni albira ammanama giweyonkena konne xa uyitu gedensoonni xaano ise xa gidunni hagiirrinni jawa lawe leellaaena xaano loore assineemmo lawa. Burru woradi loosu dandootenna interpiraayizete latishshi borro mini sooreessi kalaa Belaayine Baarangihunna woradu qaru gashshaanchi kalaa Taaddese Tunsiisihu woradu gede loosa hasiranno wedellanna qansoota badatenni hanaffe baattotenna wolootta addi addi shiqqo injeessatenna woradu gede loosu kaayyo kalaqote loosira balaxonna illacha tugge loossanni afantannotanna woradinsa gede wedellu laooshshu mitiimmanni fule loosu giddora e'e horaameeyye ikkanni afamannota aanino garinni xawissinonke. Tayixe diro zigijitete miraafe hananfe ka'neentinni baalunku ninke borro mine calla ikkikki woradaho qaru gashshaanchi kayise albisa massagaano woradaho nooti deerru deerrunku noo massagaano ledo konne ajanda umikki ajandaati assine loonsayi hee'noommo. Xaphooma tayixe diro biironke gede bandoommohu 224 labbaahunna 291 meyaati xaphoomu 909 wedella bandoommo. Bandummo gedensoonni konne bandeemmo woyte tekinikete komite noonke umo dandiiteyooti. Tenne tekinikete komite ledono hasaambayi istiringete komiteno no hasaambeemmo woyte tekinikete komite bashsho aganu giddo 2 higgeeti hasaabbannohu aneeti tenne marra'eemmo yaate tekinikete komite hatti hasaambe deerru deerrunku heedhawota hasaambe ninkewa xaphi assinummota haa'ne ka'neenti gashshaanchuwa istiringewa shiqinsheemmo tenne hakkuyi garinni tsaddanqeemmohu yaw sasu handaariraati xaphooma tayixe diro 909 wedella beenkoommohu giwirinnu handaari xaphoomu tenne akkawaawera roore ooso giwirinnu handaarinni horaameeyye assateno hasi'noommohu industurete haaro worada ikkate ledo industurete ragaanni halashshine loonseemmori albillitte loworichi noonkerichooti noohu xa kayinni giwirinnu handaarinni tenne ooso 29 enterpirayize 29 enterpirayize giwirinnu handaarinni e'awo gedeeti assinoommohu 29 enterpirayize giddo 2 yaw xa tewo la'inayite kawiicho hamashsho qeweena tantanneenna tenne tantanni saatera daggeenna buqqeete kakkaooshshi silxana uyinensa yuniversitete maassante dagge ooso yitine ooso duucha woyte fillagoote wedellaho qixirete aanaati roore heedhannohu. Qidirete aana heedhannonsata ikkiteyo daafira buqqeete kakkaooshshensa assate tadarajja'ao gede ninke ledo dagge tadarajja'ao gede assinummo tantannummonsa tantannummo gedensoe insano ninke ta sumuu yite adhiteenna biizines pilaane qixxaabbawonsa gede assineenna liqoo shiqinsheemmonsa gedeeti assinoommo. Insano maahoyyete sumuu yite adhiteyo. Tini baatto bashsho arso addere horonsidhanno baattooti. Tenne arso addere horonsidhanno baatto yuniversite maassante daggeyo oosora buqqeete kakkaooshsha woy mindset yinanni qajeelsha adhitu gedensoonni dagge baatto loosirate sumuu yiteyonke yitu gedensoonni insa ledo mitteenni ikkineenna birrinsa yaw baanke e'eenna hasiisawonsa giwaate giwirinnu borro mini ledo halamme ka'neentinni hasiisawonsa giwaate konni garinni horonsidhayi birransano fushshite fushshite horonsidhayi mirtete hasiisaansa mirtete deerri adhitayi hakkichinni qaxxaleentinni madaabbaraho hasiisaansa yuuriyaho hasiisaansa hatte likkenniiti adhitino mittetenniiti yaate lame gaamooti tini Cambalaallanna Uqet yinayi interpirayizeeti konni olliira mitte bununni mitte yaw badalate tantanante ka'eentinniiti loosidhayi no. Woleno konne diro xa loosu giddora e'noommori giddo Batturo Xaaxeessu olliiraati. Goyirete loosi yaate. Wonenummoti lamalayina honse interpirayize giddo xaphooma xa looso eessinoommori 14 interpirayizeeti. Liqoote eessinoommorino no, liqoobeello eorino no yaate. Liqoote 10 eessinoommo, 14 giddo 4 kayinni liqoote eessinoommoreeti. Liqoote eessinummori hakkurino yuniversite maassante fulteyore giwirinnu handaarinni goyirete looso loosidhanno gede ninke liqoo shiqinsheennansa 100,000 yaate gedensoo marrummorono Batturo olliira la'neemmotaati ikkitannona hakkono 100,000 shiqinsheennansa hakkoye shiqinshoommohunni xa loosidhe ka'eentinni hakkurino lowo geeshsha biifino garinniiti hadhanni noona 200,000 insarano wirro liqoo shiqinshoommonsahu xa tayixe diro yaate tenne oosonkera 200,000 birra liqoo shiqinsheennansa liqoote higeyonke hakkonne diro yaate shiqinsheennansa loosidhayi no. Hakkurino shigiggirinna tiitinna nayi gaamonni tadarajja'eori yuniversite fulteyori hayixeeti wixxinohu yaw meerete looso ikkeyo daafira goyirete loosinni isooti wixidhinohu hakkurino hatte likko horaameeyye ikkite leeltawo. Burru woradi giddo noo wedelli lamu daniiti noohu deerra bandoye balanxe liyyete assinoye wedellu digiretenni rosonsa gudde hedhaarino dippoloomunni gudde hedhaarino honsetenni 12 kifile geeshsha gudde hedhaarino konne bandummo gedensaanni balaxo assine yaw digirete oosoraati qidimiya uyinohu qaxxalle dippoloome aa gede konne assinummo woyte balanxe ka'ne hedote ginzaabete silxena qajeelshaati uyinohu mayira wedellaho nooti amelekaakete qaxarameemmo yitaati qaxaramme afi'nayihanna loonse afi'nayiha uminsanni la'e affe ka'e ammante aa gede balanxe ginzaabete silxena 173 wedellira daayye teknikinna muyunni ogeeyye woshshine haa'ne silxenayi no. Silxena adhitu gedensaanniiti loosu giddora eessinoommo. Loosu giddora eessinummo woyte konne diro alba loossayi konni gari daggeyonnirono konni gari looseyona tayixe kayinni 14 interpirayize woradu umisi bijeette eda qolsiisatenni gamba asse wedellu loosu giddora e'awo gede asseyo. Tenne assinummo woyte lamu gariiti e'eehu. Umihunni hayixu kilaasterera hayixunni e'ino. Hayixu e'u woyte kowiicho la'neemmotini lame interpirayize woyim gaamo tennera e'e 10 hektaare ikkitawo baattora looso e'eyo. Looso e'u woyte ninke assinoommoti digaafe woraduyti woxe 90,000 mittete 90,000 uyinayihu. 90,000 uyinayihu diwoxe adhitaraati. Woxe adhitukkinni hakkoye woxe adhite ka'e baankete massite madaabbaraho NPS-ra yuuriyaho mirxi zerete eessite SDP massite giwirinnaho uyite hakkuyi gedensaanni abbite qaxxita gulbatinsa loosse woradu zare eenna woxe eenna huletteya ደግሞ baatto qixxeesseenna baatto qixxeessate techo kowiicho la'nayi hee'noommoti tini baatto yaw xa wedellaho uyineenna loosidhayi noote niri jammarte loosidhayi nootena konni garinniiti loossayi noohu. Tennera maati woradinke garino assinoommohu rosu mini alba hayissotennilla diroho hirre hayisso allaa'linayi mannu roseehu hayisso allaa'le calla galate itaahu kayinni saada afirihu diro kontiraata diro amade hattee calla itaa shiima woxe adhaera rosu minino buxeehu. Tenne likke rosu minino modele ikkano rosu mini modele calla insa calla ikkikkinni wedelluno modele ikkate rosu mini baattono wedellahooti yinoommo. Lawishshaho rosu minnara Daalachu rosi minira Karaame rosi mini hatto Sheetaameteno Hakko gariiti wedellu ee kae looso loosaa gede assinoommo. Tenne assinummo woyte xiqimeeti afiyehu. Xaniro daalachaho 102 kuntaalaati daalachu rosi mininni kaino. Gimmaashe rosu minira uyite ko'oinsa adhiteeti fultiyo. Konninni xa afidhawota la'u woyte qaxaramme mittu digirete dayinohu 3,300 qaxaramoha ikkiha ikkiro mitte hektaarera loosiriha ikkiha ikkiro 60 kuntaala afiriro 60 kuntaala 1 kuntaala 2 kumira ganiro mageeshshi birra afiraworo umisinni hisaabe loosayi no yaate. Mitto widoo laooshshu soorrameyo yitaati no ninke woradi gari. Tenne ledo noohunni mitto widoo daga rosiissayi no. Daga rosiissayi noohu wedellu mayinniiti bashsho tini badhera higge noo alichaame baattooti masmaru diwixira. NPS ragu dihoroonsira. Yuuriya horoonsirate widoo gattono. Noora horoonsirate widoo gattono. Tennera mitto widoonni wedellu maati silxena aanni no yaate. Olliinsara annuwinsara silxena uyitayi no. Konne silxena adhiyohu tayixe burru woradira axxeqaallayi bisisi masmarunni NPS siraatu horoonsire noora siraatu horoonsire mirtenna mirtamannite jawu geeshsha hala'litayi daggayi noonkehu. Konninniiti xa 2,315 hektaarera konni gariiti loonse hee'noonnihu. Teknolooje wo'ma teknoloojenni konni gari loosayi noona mitte dagateno lawishsha ikkiteyo ninke woradu garino dancha injo wedellu qaxarameemmo yaanni calla dodaaha ikkikkinni baatto qixxeessitoe mangiste teknoloojete horora NPS nni ikko yuuriya qixxeessitoe mangiste anera kayi baatto uyitoe daga'ya konni garino anino konni gari soorrameemmo yitawo amelekaakete giddora eotaati wedella la'noommo. Wole xaano ደግሞ tonne gaamo liqoobeellooti baatto shiqinshoommonsa silxana uyinoommonsa uminsa tadaraaja qinaabbe ninke baatto shiqinsheenna wedellu baatto hedhuwa FT seeri bayicho fano hedhawa baatto baalanti mulla gala dihasiissanno yitaata irradu ጠቅላይ ሚኒስትርchinke uyino merihe garinni mitte baattono xooma gala dihasiissanno yitawotenni xooma galtaakki gede baalunku loosidhanno gede horaameeyye ikkitanno gede hatte likkenniiti assinoommo. Tenne calla dikkino xa kuri wedelli tenne badalansa kayisse ka'anno woyte xaano wirro konne agashshinni saada qallaphitaraati yawu ninke ledo hasaabbanni noohu ninkeno hatte likko irko assinammo saraati qixxaambe hee'noommo. Ise calla dikkite ise guddanno saatera arri looso kuni wayi woroonni haranni galae hosanno waati hiittee yannano xoe degenneyo waati konni wayinni arri sinde kawiicho loossaraati yawu gobbankera noo gari gobbankera yawu ninke saentinni sinde yawu wole gobbara gobbaadi gobbara iillishate aqqande loonsayi hee'noommoha ikkeyo daafira xa konni irshira wirro sindete laalchi aannoha ikkeyo daafira tenne likkenniiti qixxaambe ka'neentinni hee'noommo. Wole yawu owaantete handaarinnino quchuminkera gedena marrummoro la'neemmona owaantete handaarino quchumu handaarino lowo loosooti loonsayi hee'noommo wedella eessate ragaanni. Indastirete handaarinnino qaxxayete loonseemmo loosi hala'lado loosooti noonkehu. Kayinnilla konne haaroo worada ikkateetinni gobbano alichaame ikkate ledo roorenka xa wedella horaameeyye assite leeltannoti giwirinnu handaari loosaati. Goyirete loosi xaaxamino shaana wixate ragaanni badalate kaashshi ledo tenne akkawaawera bunu ledo tenne akkawaawera bashsho yawu bunu lowo geeshsha dirosamino akkawaaweeti. Xa tenne gobba buni lowo geeshsha Itophiyunni saentinni alamete dikkora leelle kaentinni gobbankera doolaare eessannoha ikke kaentinniiti leellinoona tenne likkenniiti loonsanni hee'noommo. Xaphooma wona 2,900 wedella konne diro looso eessate kaajjadu garinniiti woradinke gede ha'nanni hee'noommo. Tenne ledo tenne calla dikkiteyo hamashsho qeweena la'inoonni hamashsho qeweeni olliira badalateeti. Badalate woyteno hakkiicho lame enterpirayizete eehu bununni addi e'ino badalatenni addinniiti eehu. Badalate woyteno hakkiicho badalate eoti mitteenni tonnetena tonnete giddo 3 seennu no gude kae noori. Seennu no hakko noori xa hatte gibbeno FTC taati axxeqaallayi wedella uyineenna loosirayi noohu. Bunu hakkiicho noohu 9 kume chigginyeeti amadaahu gimmaashe mileeneeti yaate. Tennera albaa hirraasa'nihu mitte bunchonni 2 birra hirraasa'no mitte buncho. Ziqqitenya 9 birra hirraasa'no mitte buncho. 9 kume 9 birra hiriro hakku ontunku me'e afirawo yitaatano xa insa hisaabi loosidheeti agadhite noohu. Badala hattenne xa badalate darga ma assitayi no badalate darga xa badala eeliteyonsa shoyiteyonsa dancha gede laalteyonsa. Tenne badala axxeqaalla hirtuha ikkiha ikkiro xa hakko heedheenna hirtaraati. Hakko heedheenna hirtuha ikkiha ikkiro 3 badalcho 2 birraati. Hakkiicho noohu 7 hektaarera noo badala hirtuha ikkiha ikkiro mageeshsha ikkaaro insa affe no. Hagiirraammo yaate. Ooso desteenya ikkiteyo ninkeno hakko gari hagiirraamma ikkinoommo. Tenne hakkoye darga agashsho saadate qilleweraati darga qoltawo. Agashsho hakkonne badala haadhe hirtiyo agashsho hakkoye ma assitanno saada qolte qallabbe ninkeno irko assinanna birra diyineemmo xa. Badala hirtuhunni hakkoyenniti qolte saada hidhitawo. Saada hidhite ka'uro agashsho mamiiti tenne qolte itissawo. Hakkiichino anfoyikki jirooti fultayi no. Ise calla diikkiyo. Xa maricho hattee badala gudduro arri sinde loosaraati xa. Qixxaabbe baalare qixxaaba gudde no. Arri sinde loossaa woyite me'eggeeti badala loosiyo agashsho adhitiyo arri sinde loosiyo mesinote e'awo. Bununo hakkiicho no. Kuni xa la'neemmo hayixuno konneeti. Konnira konni gari tinino xa tini kuni wedellino ditenne uurra dinonsa. Xa mesinote yanna daggeyo xa. Zare gibrinnu kaa'lonni tikikkilenya zare qixxeessineenna wayillasote xa tini injo no kowiicho kawaanni injo no. Wayillaso labbiyotino xaano baatto calla gala dino. Mesinotenni horoonsira noonsa. Tenne assitaa woyite wedellinke dii insara ikke gatawona gobbate ikkawo. Gobbate ikkiteyo laalcho gobbate gobbaanni fulawo laalcho loosawo laansari dino. Konni kaeehunni xa noo deerri lowo geeshsha ninkeno hagiirsiisaarichooti. Wedellinkeno lowo hagiirri no. Xa konni ka'ano baattolla qixxeessineemmo ninke. Baatto qixxeessineemmo woradu woradu gari FTC baatto fano no. Rosu mini gibbe axxeqaallayi hizbete baatto axxeqaallayi noota wedellu digiretenni dippiloomu jammare e'e ka'e looso loose dancha lawuxe abbawo yitaatinna abbeyotano ninke anfoommo daafira hedo noonke taati nooena yawu techo konne darga loossayi daggeyotanna xaano qaxxayetenni haaroricho kalaqqate jawa egenno noonsa taati ani laoommo. Woradu wido xa wedellu yawu mitte baatto qixxeessineenna liqooteeno ikko liqeewweello qixxeessineeta woradu qixxeesseyo. Tennera calla ikkikkinni xa loosa nooti lukkuwu caatto ledo nooti. Lukkuwu caatto mittu barri caacurre qixxeessate lame maamara uurrinse hee'noommo xa qixxeessine. 4 8 barri caacurre lukkuwano ceate wedellu konni giddora no yaanno. Mittu quuphiichi xa tenne sa'atenni me'era horo affe no. Lukkicho mitte hettaara mitte paakeeje 103 adhiha ikkiha ikkiro mittu lukkichi kayinni 2 8 xibbe hirayi no. Tenne la'e ka'e lukkuwu paakeejeno ceo giddora ea noonsa yitaata qixxeessinoommo baatto qixxeessinoommo mesinoteno rakke ka'e ea no yitaataati amande hee'noommona konni garinni wedellu tenne afe woluno insanni tamaare lawuxe abbawo yitaati imnete no. Barraho wedellu kalaqqe loossino looso towaanyo assanna anfe hasaawinsoommosihu Sidaamu qoqqowi loosu dandootenna interpiraayizete latishshi biirora baadiyyete wedellira eo afisotenna dikkote xaadooshshi daayirektoreete daayirektere kalaa Kebbede Kenterihu Burru woradira loosu kaayyo kalaqo loosi naandanniha ikkasi kule wo'mante woraddara konni garinni sufanno gede biiro illachishshe loossannota aanno garinni xawisino. Burraho la'nanni hee'noommo la'ininte gede hayixu laalchi no kawiicho. Wona la'nummori bunu chigginye qixxaawote la'noommohu badalate loosira e'e wedellaati la'noommohu. Badalayehu 9 hektaare ikkitawotera mage wedelle e'eoro e'eo wedelli fiire digirete wedellaati. Bunu chigginyera e'eorino digirete wedellaati. Kuri bunu chigginyera e'eo wedelli 9 xibbe kume aleeggeyo chigginyeeti xa qixxeessire noohu. Woxeho soorriniha ikkiro biyaansi mitte chigginyicho 9 birra hirriromosi 2 miiliyoone 9 xibbe kume birra ikkawo geeshshiricho hidha dandiitawo. Kowiicho la'nanni hee'noommo hayixeho kuni sirchono woyyaaweyo hayixeeti. Waaliya yinanni sirchonna Ivooni yinanni sircho 10 hektaarera loosirino wedellaati kawiicho la'nanni hee'noommo. Kuni wedelli konni qooxeessira bunu laalchimma ledo amadisiinse la'neemmo woyite sajjoo kuntaali geeshsha 1 hektaare afirawana kuri wedelli xa 3 xibbi kuntaali geeshsha afirawo yineeti hendayo. Biyaansi kowiicho noohunni hirrayihu 2 kumeeti 1 kuntaalaati yinoyi eona 1.8 miiliyoone geeshsha afirawo xa kuni wedellu. Maati liqoo adheehu yineemmo woyte 300 kumi geeshshaati adheehu mageeshshirichootiro la"a dandiinanni. Kunirichi kayi baalankawa hala'lawo gede mindsettete silxana uyinayiti keeshshinoyihu doorshubba hakkuyi gede shiqinshayiti keeshshinoyihuna ani tenne aggaxaame wolewano hala'lawo gedeno wedelluno amelekaakitensano qayyarawo gedeno wedellu annuwano konnericho woluri gede assite la'awokki gedeno mittoricho coyire sa'atenna anewa nooricho leellishateeti hasireemmohuna. Lawishshaho kuri digiretenni tantanante looso e'eyo wedelli 6 kume birraati damooza afidhaahu. Mittu dirihu 4 kumeeti ikkaahu. Kawi afidhaaworichi kayi mageeworo la'a dandiinanni. Even tonnu diri geeshsha umosi mittoreno woceno fushshitukki adhitoha ikkiro umosi sajjina lamala abbaaza'niha ikkiro mageeshshaati afidhaahu lawihe shiima birraati afidhaahu 442 kumi geeshshaati afidhaahu 10 diri geeshsha umosi hakkoye calla kaffalanna woceno fushshitukki gamba assidhuro kawiinni kayi mittu diri calla wedellu mageeshshiricho afidhayi nooro afaati dandiinayihuna wedellu qalladano aguree wolu garino la'a aguree wedellu beetesebeno wolu gari la'a agurte ka'eenti xa noo ammaraace togoo doorshubba bande ka'neenti wedella looso eessa callate. Kuri jenereetere ledo amadame tekinolojete ledo amadame noore mootimmano hajo la'aari baalunku loosu annuwa konne qixxeessina ha'neemmoricholla kawaa qole xawisateetina faayyaho dassi yaannorichooti baalankawa koyi gari hala'lawo marre la'niha ikkiro baalankawa koyi gari noorichi sooro leeltayi nooricho ikkeyo daafo lowo geeshsha dassi yaannorichooti.